الحمد لله وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mĭt wa ate sai sahabat handai kong lo hormat, alhamdulillah, tui hau matam kak ke syukur tan un tupun napa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengok nikmat-nikmat kong lo Allah Subhanahu wa Ta'ala ho petal mepak tegai. Inan gai tui hau matam kak di dalam majlis pe hadis-hadis meng kitab Umdatul Ahkam. Tui pe hadis ti 181, kong meyai meng genggau zakat fitrah. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم صدقة الفطر، أو قال رمضان، على الذكر والأنثى والحر والمملوك صاعا من تمر أو صاعا من شعير. قال: فعدل الناس به نصف صاع من بر على الصغير والكبير، وفي لفظ: أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة. Hadis ni hau riwayatnyo oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Mĭt wa ate sai sahabat handai kong lo hormat, maknanyo nan jah meng Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, yakni meng Abdullah ne Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhuma, kat hau meyai le Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hau cek fardu zakat fitrah, atau kat hau meyai le nan jah Ramadan, yakni zakat fitrah meng Ramadan, tengok agang lekai, tan agang kemai, tan agang kong merdeka, yakni agang kong serai phip, atau holan gang, yakni holan lak gang, ha ketang meng poh homa thau, atau ha ketang meng pete salai. Kat hau meyai le, maka phong manusia hau komnot, yakni Muawiyah radhiyallahu anhu, hau komnot nyo nan jah ha matah ketang meng bur, yakni meng diu. Tengok aneu neh tan agang tha. Tan di dalam hasa riwayat, hasa lafaz kerai, perai gang betreuh nyo, yakni Nabi hau bersabda le, perai gang betreuh nyo, telau meng phong manusia tepiak neo semeng, yakni neo semeng raya. Hatian kaum muslimin dan muslimat kong lo hormat, inan hadis ni nan jah hau bencek khan terai le, nan jah zakat fitrah nan, nan jah wajib mai tengok terai, kong cek agang Islam, walaupun kemai, walaupun lekai, walaupun aneu neh, walaupun agang tha, inan, walaupun nyo nan lan lak gang, ke jak tai sok zakat fitrah. Tan inan gai, zakat fitrah nan, nan jah waktu kong terai jak sok nan jah waktu wajib, nan jah tikun erai temeu meng melam raya. Maknanyo wajib sok zakat nan ke pel kong erai temeu meng melam raya nan, kio ti pel nan, nan jah terai hau tepiak meng pih meng ao, yakni terai hau raya, terai hau fitr. Yakni zakat fitrah nan jah terai ao peloh inan hong erai temeu, pi gai nan, nan jah gai melam raya nan ke wajib, jak wajib ti pel nan. Tan inan gai waktu sok zakat nan, terai ba tepiak zakat fitrah nan, waktu nyo nan jah mete to waktu. Tisa nyo waktu kong afdal nan jah, waktu afdal nan jah ti pel erai tekok kun mesop gai raya nan, natal telau gang betreuh semeng hasit. Pel erai tekok kun mesop raya, natal pel telau semeng raya hasit nan, nan jah cie waktu kong afdal gang tepiak zakat fitrah nan. Tan inan gai waktu harus nan jah, pel harus nan jah, sok zakat, tepiak zakat fitrah nan, nan jah telau harai raya nan harai atau to gai. Telau gai raya harai atau to gai nan jah waktu kong harus. I nan de tha ya bak tau kong mta fadilat afdal nan, nan ya ti kun msok raya nan, tlau ya smiang nan. Ta nyi nan gai harus ti gai sok ñau tlau raya ha gai atau tua gai. Kyo hong ananga Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, dan agang-agang kơ gai mơ̆ng jơmnam hong sahabat. Nyi nan natian kaum muslimin dan muslimat kong lo hormat. Harap-harap lĕ tơkai tơng pika tutul hŏ faidah mơ̆ng majlis tơkai nai hŏ lan pơchop hŏng, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.